Laura mai au fia. Wa whanga poto le nu o le atua. I le leita e au fau. Le ala tai mai whanunga le lei. Te nei aso fau wha popo le atua le soi fua ma le ola. Wha tu lau wai le fio Yesu. Pa ia ainga. Tu te tere mai tu taulangi. Pa ia o le atua, le awhewhia o le whainga luenga. Ka pe foi pa ia o le atulu. Pa ia o Samoa le alea o iaise leo. Ai o maia. Te i tātou whawhitai le atua le nei tai au. Le nei sauninga whale ainga. Le amatalia ai to sauninga. O le atalia e weni. O maila ia tu whatasi o tātou loto. Le yaso i mōli mawai oe. O mea te iloa. Te nua masa dinga. Ma e veni. I o le aso le nei wha iloa ai. Wha ali ai. Wha le temi nei la mataina le tātou sauninga wha le ainga. Si sinā le fu o le mana malo ke riso. Suafo le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Le ali ie. I e whaafonga mai lau te talo. Ia le liu mai e whafonga i lau ai o iatu. E tali mai a te au i lau wha maoni, ma lau a mea tonu. Aua te wha o le wha msinonga i lau au auna. Ka wae le aisa ngata ola e a mea tonu i au luma. O te manatu i aso na mua, o te manatu natu i mea umana e whaia. O te mawhau ngā luenga au au. Te whaaloaloa o lima i a te oe. O te mana o lava i a te oe. Pāpei o se nuu nau mati. Vi inga le te maa le alo ma le ngang pa ia. Pe heo vi inga sai le amatanga. Pāpei foi ona po nei maaso uma, pāpavau, pāpavau lava. Tātou vi atu i le tua se vi inga usaunia.
whianga le tua. A wao mātou i loa, a whai re petia la mātou whale a pitanga, whale laulangi. O ia te i mātou le whale mai le tua, o le whale lea e whai ai lima, e whāpavau i le langi. O le nei, pe mātou te nonofo ai, pe mātou te le nonofo ai, ko mātou loto mālosi, ia fia mai o ia i mātou. Ka wā tātou te tutu uma lava i luma, o le nofoa whāmasino ke riso, ia taitasi matalia le mea e tāwai, te tāwai na tusa, ko ala meo na whaia i le tino, pere lei, pere anga. O le upu, a le alii. Ia, o le amatalia le tātou, tāu inga whale ainga i mori mau. Ko le iwa le e tā ua mai, e mai e tātou mori mau. E o mai nei e mori mau e le o mai whitangisi. A e tangi, wai a bea le aba noa e whaaloto vai vai elo a inga. A e loto malosi, e malosi fo i le whaatuatua alo a inga. Te milale nei, e o la salatu le aba noa, ke i lato umalava e fia mori mau le nei tae au, ma le whaalalo. E leile tua. Taimi uma. Ia. Ki kula i molo whalo kau kala whi mai pai keki. Mo buanga whakulou le fio palelo le fio pa ia. Yesu sakla meka o le alofa. Ai se i kamwhai aku mul mau. Ko mbau mala kali ia e veng. O e vengi o le ba sau e vengi ngi le afe iwa se lau i o wadu. Ke minga walua ia pia ma mai e ia le e kali ide ia e vengi. Le lawa se mama fukanga. A or kama le e vengi ke minga walua i loa inga i siumu. Ora se kamba inga makua whalong kālau. E makua whalonga kā e ving. I ole mea nganga mga oilolo ki ngā o ke sauma a mai. Ndealanga a wala mai e ving. Sama ko ngufu malo ki ngā. E le lawa fo i se malamlama ke le ia e vingi. A lau wau ia ngā muli mau ia e vingi. O se kamba makua whalong kā. E le whakusku sa e vengi pe o le ngaka fo i leo. Venga le kaukala. A o kua ngā mio. O le kua ima aki akia. O vinga ngā kamara e vengi. O e vengi. O longa kinga. E masalor ku whengerengo fu me i a kulipe. E makua aku ilo ngeka ngaka. Ia ngā soa kua i leo. O kulipe. Ia e o ke mingi. Ia ke leo i lopo koe whai se a ingo kulipe. Wa ar ko whinge leo. E makua. Salo pero le lima i leo wharekamar ko whinge leo. E makua i la e vengi whangaunga leo la alo ko whinge. Ia longa ko a fwe. Ia o le ire ngā kia fwe o le. O e vengi o longa kamar konga. Long kamar kong. E se la e vengi maisia la pangangua soko whinge. Ia le o e vengi fwoi.
O se kama e mo e whalunga. E o ngā winga alofanga I kamiki. Ai maisia kamiki. Fia e mafuka kamiki. E loa ke mi uma. Pasia ko ka vale pasia ala e filo mai e vengi mero e kamiki. Kongo se o mako ai ngai mesia nguge. Ya. E vengi. Paulio sa mun mau ia oi. Sa ngā alura malanga. Rofa ku. Isor ka ko ai ngau. Amu ia oi we mapo kum pai ka ngi orang. Ai Cecilia ai fa fia ka ku. Se wangi ngai ia la fa male malur ka ko e ka risia. Ia la fa iwa kula u bon mau. Ila pesi. Lau pesi la e usu wa palang. Ai apa pele mo wa pambol mole la via peka mai pambol. Lau songa pese pambol ka pese ka so ko risi pambol. When I'm done, it seems to be so worrying. Troubles come and my heart burning me. And I'm still waiting in a silence until you come and stay a while with me. Raise me up so I can climb on mountain. You raise me up so more than I can be. On your shoulder, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can climb on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Thank you. Whawhakaya mo la bungoa. Wa first time ma leo, wa whalonga o pese mako amko leo. Salo, I think on mele mo wela ole kuse se o shao amko le paulua leo. Pa singa mo maula I kiki a mo kuangangi ne a e vengi. O e vengi, leva whenga mako maa fuka me vengi mako ngofo whale lomkua. O e vengi ke re lope pe loa ika skangaka. You know, very humble yonga ia. If I quite kali mele aka, I sa o songa ole e whalung ka iske mi longkua. Le meo ke manku ai e vingi. Le funny story about him. Wa maua o whangawenga e vingi kampangi vai. Maua lole siake e vingi. Sa romenga lafo. Drop e vingi. Lakula ia, saulo makua oke.
o ke am vili mo ngā lafo o ke po fe e vengi le ilaku e vengi whai. Whaile o ko lo makua ia mo ngā lafo kangoi whasi, lai sila whio mo ko e whape ngā whenga ia whenga. Whasi e vengi o whalong ka. A whasi la lau vanga e vengi. Nga ika lolo makua sau koe whasi lau vanga ia. E ika ke lea whai se sirkam kiki lea. Ngā alu alo maliu lo mkua. Alongo whangau kai a whangangu. Ke rei lopo lea mea whangangu a whai waika e vengi. Saulo e vengi ngofo ia mama senga. Leo o mea kemingi, le ngofo aia i longkua. Mama, e lo kele. Whafkaia o kou singo e vengi. Whafkaia o kou lea lofa e vengi. E vengi lea lofa ke le mea lau ki ngā. Mo ngā lafo msang. Le moli mea lofa ia oi, paulo. Mo vanga ia hoa e vengi mkoki. Manguia lo malanga e vengi. Whafkai. Whaftai tele mo lo wamanoa. E whai atoi se moli maula i titi le atali ia e veni. O e veni, le teimina patoa se o kaukala ka, le keiminga whakoa ku mai mai e vengi ngai ngei lauli Amerika Samoa. O ke le whaalongo lava, o iei se mea ka wale ngō e vengi. O ke le iwa ai fo ia e vengi, o whianuanua e le awala, pe yo mea kupulanga le ia yo ngā pōngi. O le au e lunga le awat kele, o le ai sabali le awat kele, o ke le iwa ai fo ia e vengi i se ulu sa sao. O ke wa ai lama ia e vengi e se le lei lama longa au. E le iaia ma se mea o la mon mau le whai o la mon mau i le lei la wawa ia ma ai. E le iai ma se mea o ke whaalongo o ka oai le ngō e vengi i kongi lauli i kalung ko vai mai lauli. E hei le asong o lakua i kalua i ngei a ai le i le vai ma di waku i sau kamo tana. Ngau e vengi ala ngofo mai whapotpali. E pei uma e vengi o se kangaka fo ele lo se tina. E makua uma i ei whanau. Pei o le mela e vengi e whai o le kause e ia whanau, o le mama ai fo i ia ka miki. Pei e whaakua koa inga e vengi, e senga masianga whangau. O nga o le lei fo i o le amio al ka mai kiki lea. O ke le olo inga langi si amio e vengi kua. Ai pawa leo le amio leo ke luanga. O e vengi o se kangaka a o inga. E le iwa ai whakasi a o sabali e vengi lunga la watkele, pe yo amio ngā kupulanga le ia yo ngā pōngi. Ia senga, ia lofa lea kua ia whaamawhangpanga inga ia. E le angal me ki ngā. Po awhangi whamakalanga i kangaka e whaiako. E ki ngā keren mea wakau au iai. Ai a lofa lea kua ia whaamawhangpanga mai a kākou nge vai keimiwa. Mawhakia i o kākou loko ai whawkai ke le amo le awangoa ia manguia le asu.
Whatalo whatu le tato au fia. Tula I lava mal whalo alo. Tautala foi ma le whai tete. Tulo le a fio whalilo le tato li I whaola le nuna fio anga pa ia. Tulo foi le au whenga luenga. Ma malo le au fia. Ia se I whai atu sa moli maupupu. E tu sai ma le mafutanga ma le tuangane ia e veni. Mai mau leo langa pe ana le ai leo ti. Mo tu sia en mafutanga. O e veni. Pea so tuangane na ma se tu lo lava ma whanau whaatasi mai. O ie la I titi e ia mātou. O ie lona fitu lona walu ai Joseph. Ai o e veni le isi sil mātou whale whaalongo ai nā wa. E o ai lo tina e le whaalongo ai. Mafua I se au. Wai oke e le mama tanga ma e veni. E se whinga tā. Lua whelua whāna a mataina whata otolia sao e mai. Ai wa lewa na mai, ai le whaali mai. Whinga tā mai na whiangai mal tama. O le alofa lava le li I lena umi eina. Na whiangai ia ma ia maftianga, ma umi eina mato maftanga. E veni e sila fia nisi e whengalwenga whalmai peo leo sole ia tuina. E wakua e veni kusa e koso aku e veni e kui mail ai via e veni lisi tu se tu low lava. A o pātele se te whano mai lisi tu peo la uale na mai whaatasi a te me tasi. O e veni na amata na ngase o ia ina ua talosanga ia e alu e to alua ma pātele se te whano. Ina ua mana o mia mai se tasi e sosoani I le whaiwhi aule ia lau. O na inana a mataina whaatupulia I le tino mai e veni. I ele I ano te le eilo nei tangata ina ua alua e a ua vaai atua ua te le lawana na wha le tonu. Le maftanga ma tau ma e veni. E se tulo. E whanau e au tamaiti e tau se e veni. Pe o ie whaatama I e lau whanau le hatotolu. E le ngata I lau whanau au tamaiti umalava. O pe o le mea nai whaangalonga tā ai. E alua upo whemeo ke alua ai ke le pole mai whale. O no le nofo e veni I lau whanau. E le itai tonu wa ue alu e veni taimi nei. Sa whainga tā lava na ono le umion mato maftanga. E ei fo e la o sa utala e whai atu pia e mol mau e tu pia e le mwhaina o mol mau pelo I lunga ono lewa tono le malu pa ia. O e veni sa whainga luenga. O e whaalongo pia lava I tala whamai e o male whanaua. Se ngai whainga luenga. E tu tamalea. Le ai. O e veni sa whainga luenga le. Sa whainga luenga e kampangi. Tau sila fia leil vai teimile na mawai le stimulus. Ia na whamanuia I fo ia I lea tūlanga. E lea se mea o ngā na mawai na ai inu ai na pia ma pule ia e vengi langa siaki. Sa whainga luenga e veni e ina ua pea na o whai atu mo mua. Ele I eisisi ngai loa ma ina whia ngai maia. Nga ke ia alolwa, ke ia ua ngofo. Ma le tala e le lawa atu. Whaatumul pepa I le tutuila, kala e vengi, e le mawhai e ianga si ingi me mafa. E sili alonga ngofo le whale.
Ia o le maunga le tuangani, o ia no fo ia mlo tina le fale. O ke le misia o ia o ngai ngafanga ia malmako e lo uma e vengi me kupu le fale o ia fo e update ai lo kinga ngi news fo le mai kua. O a me tupu mai o i Amerika ia o le e whailoa uma e le kama le lomkua. Lomakua lo fasala lau umai kangaka mea le moi e mol mau i la ua i le fale. O se mol mau pupu lea al maftanga mātou. O kua i mawhana al mafkanga ma e vengi. O e vengi e whai ngoe lo whanga o laka maa. Ia le sila fia la vei se tawhano ma Guadalupe mpa lepa ma Giovanni. Ia nge umina wase e whamatalanga. Ai e lo pese fia usu. Wala au akulaya Guadalupe ma Stefano ia pea o le sau dia shoko lua le moli meanga lofa. O ngai o lo tuatua ngia ia. Ai masalo se keimi o mai. Au maa uang whape whail maa pese mo le mātua lo shotua ngane ia e veni. Au le e le fia pese mai whail o whanau. Ai pea o lo wawa no lea lea se iau solo ai. E vengi o kele o mol maulo o kengio e vengi. Se wako lo kala pupu lea wa ai longa ingi se fi mol mau e so mol mau a mo se 15 mingo ke tiken malia mai lo fina ngalo. E veni e ono fuala au e inu le aso. Nā fuala au e le se me inua. Ai e peo saka mea kau loko pe saka routine le tae au. E tū malfangu vai, malfangu fuala au. Ai kusi whasa moa o mai ingoa le fuala au. Wai kas e a wheku le fuala au vai e vengi le fuala au whaku. Ia o le kulanganga ia. E peo saka makawhai oi mua lea nga whai aso uma. Ai whaali i foi le kama. Isi kemi e lako momo ama lau mai au e o kele maininga ia wala ua mai. Ai o le whenga kāngang whaangalo e au. Well, ave e se sisi vainga sa whiangai maa au. Kau singa. E vengi. Whamangalo o pia whiu ki oke ia oe. Aso uma o kala e whaia e vengi. Ai wawe vela le ngango fua, ai anga e kūlunga ki ke savali wa lusi ngeu paunga. O kala e vengi a au, o lewanga o savali whaafia. Ai lai moli maulo ki ngā ngofo mea e vengi kai au lai ngofo ia le mea lang ngofo ai, kau kuri moe ia. O isi kemi o ke fefe ai, o ngole mea lai ngofo soo ai, peo ke oso kuloa o le isi ai peo lo mawhau lai lai whamai a o le whaasanga mai e vengi o whaakali whai sa o kala e whaaki a ia. Ia walawa lea kala ke ua wako e mangi pelo. Ai e vengi so o kuangangi pele. Ma lielo loko o pau kau singa oe. A whai ele whingalo lea lea li. Mangui alo malanga. Alo whakele lava mo oe. Nge me iwa lea wangua mai sio. Lea lo whamai. Whamanga lo mai au. Masio mal whanga. Mal kako ai ngā koa. Pole aspo iso sila. Mangui alo mala. Lo whakele aku. Kako ai ngā uma wailunga lang. Whawhakai malo o wangua e mo whamal mole atula. Lau pese sa usolo ko kasi ang alele fia pese lau whangau whamal mole. Moi manu a esau o ma la ea tia e o se whanono anga pe a e whalongo i le nei tala te ufo
taya blowa vanua, sofa Yesu, amen. Ia e whaataro whātu ne tai au matango pia le swapa man mano. Tātu wali I whaolo Yesu Keriso. Tulou le pa ia lau ai. Ia e mai se foio le apionga nei. Kusa foio le sauninga o whenga iai. Ia tula ia tulava ilo waba lava malo whaalo alo. So tuina foio le pa ia le sauninga. Ia o te le tautala ni te wa. Wale atoa ia te au pa i o ne tae au man mamalu tono mauta nei. Ia rasa au ne pera au mon mau e tusa o tulai. E pia paisina o mon mau pupu ulava mo e vengi. O e vengi, wale vang mako mafuka ma e vengi. Mai ai le atoa le lua tausanga o e vengi. Sa mātou nofo ma e vengi I pangpangu. A tonu lewo o maltina mo I o e vengi. O lau whaafitai le atua. E fo ile tina o e vengi I Samoa. Wa mātou o mai I lauri. O lo o soifua ma mālosi le leile tina matua ia pālepa. Lea na mātou māputa ia o una ina aloa la lena. Whaavai ai leo langa o e vengi. O te whaapatai le atua, wa maua e vengi sa tina li lei. Wa mātou nofo I lauri tuai ma e vengi ma tina ia pālepa, whaatase mauso ia senga ma makalasi, ia ma le tina ia koleti. Ia ai sa whailawa e vengi ma tama mo I lava al mātou tina mtua le ia pālepa. O whaafitai le atua wo o mai nele wala awo le atua ia e vengi. Whaafitai lawa le soifua o senga. O senga sa ia whaawawina tau singa o e vengi. Whaatasi e maltina ia matalasi no malanga matalasi whafu. A o leo langa o e vengi. Le mātou no fonga I lau I tuai. O e vengi o stama e se whainga tā. Beifo na mol mau e fo tuanga ni a viani. O e vengi, ia ai ona o e vengi e whewhe lawa ia viange, ia ai ole ala fuina le tau whai whale meila nā mio. Mātou nofo ma e vengi ma sefo, ia ma viange le mul mau viange, ia ma sefo ile uso mtua ia senga makalasi. O le tama e ese fo ile le ia winga o e vengi na kouil mako mafukanga. E le tautala tele e vengi. E kai mea ke whai a koa ia e vengi. Ia peona mon mau fo ia so whai atu e moana. E kai mea le la longa aku ai po o mui ka ika po o komumu fo I pāpaka kongunga. Ai o ke whapkai ia e usika I ai. E usika I whanga o makalasi. Usika I whanga o senga. Ia pe ngā fo I kōle. Ina wa whai lalo o to olua. Ele ave se ala walo o mafau ia e vengi nanga sa o tau si mai ia e vengi o la ikiki. Iei kai me sa wai e vengi mai uka e whase se pākulwa ai a kia unera ke ngofuai. Ai ei tai me sa wai e vengi o te iloa iei le me mana oai nā whiatula ia. Ia o te tala noa whaatina fo ia e vengi. Pauala o whaukuanga ngabe ia e vengi. Ia usikai ma e whaalongo le ia senga. Awalawange e whaia se meka o wale ai senga malungofo inga o kā. Laua e marmalama le. Walo matua leo pārepa. O le o ke ia. Pe makongofo le po ai alu pingo foi se e kulo wan malo le atua. E alu pingo foi e meu pepa malo. A saulo lalo makua le se pingo ngal kakala al fai koa ale vavele alo ma umbiange po
ma e veng e foi le ako pinko lo makua pe ale se pinko a e o ke lo makua a le alofa ia e veng o ke mon maua kula o ke fa fekai le olango e veng wa ia mafuka e se ki ngali lei fa wa wa kau singa e o mai lava kai mia wala au le lia te ia lo mafuka foi matina ia singa pa tai senga mal fa nau mai so la usom tuangani fa wa winga kau singa o e veng o ke loa e foi o fa le ton ai fa mo la le lo foleli fa mangalo vengi ia le ko ia inkala kele pawal ma ko kalo ia maua so ngufuanga le feilua ia mulumatai ai o momo o ngā lofa ia o lou lava whainka ia ananga le alo a seisi malwala awa le atua ai whaafikai mo mea uma whaafikai fo ilo wola usikai usa fo i on mafukanga ia ai wha e pupu asi ma te wala awa kuai lau whaanga ula leo mai se usun mako e pese lava lea ma e more ia lo whaanga ia ia ukamo e veng mai loa a mole a lose o le pese maasangi lava do a maka kuna ngale kwasa val val kulo lava le pa i o sauninga ia pasasi pe a Yesu ma oe sausia te oe lau pele ia fatonu pe aloha ala ia fatasi pe a Yesu ma oe Yesu ma foi le kalesia le swafa Yesu amen. Ia oke kula ia kule ava ma le falo alo e foi singa mo mau pu e wika le akali ia e vengi ia o aungi o ki ngao e vengi ma o fanga winga e vengi le sa falo me a feiva se lau falo sfu markasi pe ka inga o sau e manga olo u le usolo kamai pango e au mai e vengi e fai monga kali o ngai le ai sanga kama o nga o sa wai lea mamoli mai pango ma kausia e skoe inga maslo mo kua pe kai ele ya ko son kausanga ai ko mai o ma kua ko fao akule kama kiki pe ole se fuluongo anga ele se fulufiku kausanga ma ko au mai e lo e vengi au mai e sa we ngofo ya pa lepa e ko fingi o kama ole se fuluongo se fulufiko kausanga leanga mako mafukai ma e vengi a le o langa a ko o e vengi le o umalonga o la fast food fangi o kausanga o la udi I limo pa lepa ma le ngofo alo ma liu pa lepa o nga ko fa wa o le kausinga ari kinga ya senga ma le ngofo alo o molia ko ila o fa fekai kele lava ya senga ma le ngofo alo ile kausinga e vengi I mai fo I pe ngo fa no aku ia ile kausinga nga ia ai mes fo le ai nga ko ilauli fa fika I kele la vai la ko kausinga o le ko pulpuli kele senga ia
fa o milo soifua au alo wanga lelei kausinga se kama yo afo ingi a leu o le kama kiki mangi o ngaleanga fa mangalu i kou mafukanga ia e rengi alu maliela malanga pa huleo sa au a fa maila fionga le kua e sili le aso e keo kia i lo le aso nga e fanga o mai ai alu maliela o malanga alo fa anga i le mawai mo oe e ui lama inga o le kausia ki oe alo lo fa mai o ko fa finge mo uso i podu mo e mai sel a inga ko i o mo maule le anga ngot fa alo fa kai kele lava Ia momo lava ona o whatulo le whia whalulo le tātou alii. Ilo na no whangapa ia. Ao sina moli mau pupu fo i le mafutanga ma le tongane ai veni. Oe veni, mai le tausanga le ana tāu ai le tongane ia whanua tana. A wheive salau i wavalu. No whaio i lo mtua. Awa onga ia. Soli le Montessori, ma St. Francis. Ngā luenga lava lea e veni, o le alu whatali pasi a onga lo sa wai soli. Soli sa telo teime no fo lo tina e lo matua hea pahlepa. Malu le ha onga. Eila le teime o fiu e veni whatali soli le sa pasi a onga. O walu lo ka vale. Ke lako, o eva soli ma peau. O le matua i o peau kamalo wena. Oi lalo le pāma a whailele oi St. Francis e vai kai lalo le sami. Ia, o kangolo ave soli iukan mako whale. A ika lo makua. Wangi whai maingi kala mawhai a au le ika le ave o soli. Ia whapenga whaile onko e mai ale o soli kai o le ngaluenga maasangi ale e vengi e whai. O le alu e whakali soli pasi a onga. Ia, o ke moli mau hao. Wai le eise si o la whahangau i le iau ngai e vengi. Le winga la whamtalanga. O mea ai, kuka e vengi. Whangai la whahangau. Mafutanga mau me vengi. Whaloalo i e vengi e tea. Le eise fōlinga ita. Pe le hei whainio na winga whali e tea. Ke mi umalawa kalu maliu e vengi. Se tulo awal ke ka ele. Ke kangi. Ke kikiro mai lumal fale me ufunga fai e vengi. Ke mi umamako mai. O lumako ngamau. Kule mangol fale. O le vale fale. Po kule o ngā umu fai le kuka. Mahasangi la. Po mi sia e vengi. Pe a whaingi barbecue. Laka mai ngei ha. Mai ale maliu la ingo salvau, mangongi aku le barbecue. O fai aku loi alo se oka, misi a au e vengi. O e vengi a fai amako barbecue. A o fai ke me soka barbecue, o e vengi aku e soka barbecue me uma. A pasi aku au ka fale, mangongi falai moa. Se kai au, se falai pankeke. Ngongo falai o, fia ai ke ia au kua koe vengi ma se whalai moa. Se whalai pankeke. E loha lei e vengi. Me ngā he whangalunga kai au e vengi. E vengi o se ngaka e loko alofa. E alofa i o e vengi lau whangau. Ai ke rei lofa i pe e se keimi e kai lisi whai keimi. Ai ingi meo ke manga o ai pe whaisa o koko a leisa. Meo ke rei lofa i vengi, e whainga whai fos ka koko leisa. E whainga whai fos ka mea lea. E lea ai ma se kala e vengi ngale whai ia. Nio kala ia sau peku i e se kupe anga ia. Ie whai e fo i sanga apa lea fiafi. Ai o lau mani mau pupu i lea le kua ngange ia vengi. Ai whafkai kele lava e vengi mo mea uma whafkai lo lofa e hama ua ma siao whangau. Ia mangia kele lau mlanga.
Whaftai lava mulu o wanoa. Just. Ya. Lunga ia le ke whaalilo Yesu Keriso e longa. Karistia pa ia. Kongo pa ia le aso la le koe o whamkalanga wa leo uma wha poi li ele. Whonga le aso. Ala ka whaksimul mag. Eile. Salolo kung ngingisi sa mga kumafuka wa kasi maliuso ya iving. Ya ngisi o lo. O maya ka mafkang. Ele kasi aso imingaw sa wai o si mako angko. Ya. Ilan mako. Eit fangua inga sa sarangwai oi visa. Sa fayel maumang. Masangilang akuli ele sa kang foi foi luso ya samia ma se foi ko fa ya fungakang sa fa makua ia mako kemie ola kemie maki kausia i lungan maumang ila kemie nga ai e pua se klo mai ngalang fa mai loa sidet ko mo mo lungan maumang Kele alau ofiafi, e make o alai mo moe lunga le, e maunga. E lofa kasi maisi o ngai uso e. Make aku la le ofiafi pe o ke alima. Ia, ke mi e rengi whanga i wae make le whio i mangi whanga mangi. Make aku i lunga le, hae aku lunga i ngari maumang. Wale anga o mai ia, il maumang ai pua, se kulau. O whio soinge mai le au makua malanga. Ka mai ko i ki asa stui. Ia o makongi, wale i lo apra me la fai. Ia pise i o e vengi ma ke whakarikali e. Kali me e vengi pula me ma ke whai awa. E whesilia kloia e vengi wa saura solo le lafpua. Ka le lalan me la fai. Mai, kofur ka kamlang pe ala. Nga apa e vengi kusau e vengi lea e rupuka. Pei ai pingis pusul lua Paka e vengire au makua. Sulu i lalo. Pingi mare kamara au makua. A pepe lea po ai lua ia le. Kongi ai vengi. E manga kua i leusu. E kasi o aso sa uka ai pe ai vengi. E ka maa loa sa ngofo i e ngoi a koso. Kei mi le mga o e vengi sanga Yesu e kalong rim. Wai kasel ka kalma ko ai ngai sel mga Yesu e kalong rim mole ko fale mo ngalaf. Lakwale yo le vengi ka mo mga o ya kia o ka ngai kalang Yesu. O vole kale le Yesu ole aleus. Ai fai makka fa ngai ya umile kasio fiafi. Ai mi mika ko e vengi langa pe. Ai aku ulai ko faya la fionga fonki ma mangalaf. Makal malo eveng. Alas ko vai la Yesu. A mai kala mangalaf. Jodi. Ala mo wakai la ka ko so lo di mari. Lesi me ma ko elus. El ma ko kuka sa fai fa kwai. Yo wakia ngere kasiole. Va vea. Ya. Boleh si bolok ka falo lo. Amai lo ia. Ia chef. Ia ma mangala foma. Tole fia ingu se. Fia ingu se lau kipa se kofe. Kulei e kako. Au eve, e langa kenge ngofo ingale. Vai menga. Kau su elo se kai me sol lai ko inga alue. Ka fao ilang king. Amai lo man kamalo ia. Faya kulama. Mga lafo e lau kengere la kalaka mai e mo ka ko lau ki por ka ko kofi o failo la wali asi la fia Matthew mangisi o la us ki malima
Pakso le mo lau ki ku mai loe kamakua ia le vangoa e alu. Karinga, kare kasi kare lua kare kolu ele koe o me kamaro. O mai no makama ia. Soli. Vili le ngonga po fele ia. Vili aku kamaro fa mai. O, le la. Kare fa, ai fa kwa ku kamaro. Ai sau man lau moti. Fa kane ku lau kia sau man lau moti. Ya, ala fa uma se mon mang kuai le usu. Fa inkau le malanga mau mai ke le sau ka fau ngau sau e. Ala wa sau maliu se usu. Mai mau e panga pesca fau ngau lok sau wai. Ai pas. Ya. Mie kele lo malanga o le usu. Sia o ka ku mafkanga. Ang kuwa pe o yasom. Kau fai aku pes. Amor ka ko fai pese nga susu mai le. Lalo langi pua o amale malulu. Wasola le la fasulusu. Na yo folingai o watu. Lalo langi pua o amale malu. Whaktai. Saloe. Ai inga ko moni mau soe whanga solo mai wa le rewa. O lakal keimel ka ko whama waenga. Tasi voi le waenga umi ai sa ringa le. O le whama waenga. Ta paila i eisi si moni mau soe. Temine ia kaulanga. Pe koe kasi ka ko moni mau ia nga whai uro leo le ka ko. Sa ringa whala inga le ka au. Ai ta penal ta tu misa pe una mai pol kalamba. Il sta nei, en fa lalo. Ia, la tātou vai foi se bi inga le tua o. Sao nia le tātou o pesi.
Oia te tātou le fale, le whāpawau. O le fale le whaia I lima. A le fale ne ta pena le tua. Ma oi ma. Upu ia le apostolo Paulo le kalesia I Koronito. E whaelo ai le whātua o Paulo I le manuia e whāpawau. Le ana ia whapea ai. O ta pena le atua le fale, le whāpawau mo oe maa. Ona le whātua tua Paulo I le manuia. Wa tilo Paulo le manuia. E o I aile tangata. Pea uma le laulanga. O tātou I aile baitau o le atebetu. O le baitau fia. O le baitau o tā penanga a wā le whanau mai al Mesia. Tele mea le lei, matango fie. O tātou fale emo mauri. O awala, o teu. Aisha, tā pena masauni, I le whanau mai al Mesia. A le fesili mo tātou I le so. O wā se asa tātou whapea e, we. Whawhewhea upea o mai le oti. Se asa tātou whalongo I tala ia. I o tātou soifuanga whale aso. E tele a tātou le mātele I le mea, ma le mea, whaia e le mea, pāwhaua e le mea. A se asa tātou tala noa, le teime o mai ele bala awa le tua. E whapewhea oe. A le nganga le nāru whaitaunga le tāre nei, mai le tusia Paulo, le kālesia Koronito. E whamanatu mai a oe, e le tu mau le soifuanga o tātou, I le laulangi. E whamanatu mai a oe mau, e leo se tātou no fuanga lea, nei. Nei ai. A mai le atua le laulangi le nei tātou te iai, o se no fuanga tātou te tautua ai, ma tātou ola ai, ma tātou whaia me le lei, a wā le atua, malona malo. O le mele na whaia le atua le laulangi, a mai o e tu iai, tau tua le atua ma le whiau. Pau lea. A le tele mana noa ia me le lei, mo ta pena le atua, ona o le alofa o le atua ia oe maa. Mele na e se asa tātou whaalongo ai, le tele o tātou I le asa ma le asa. Ue, whapewhea au, pea o mali wala au, whapewhea lau whanau, pea o mali wala au le atua. O tātou tā pā ia mea. O le tangata laba ia malana tali. A tātou, o le sila le atua, o ta pena me Ta pena le atua. Ma aina maliu Yesu. Temina o aina maliu ia Yesu. Tele whailonga na whaalia ai. Pai mai wa ina le ia pui. Wawa no le langi. Wa vai papa. Aisia, o le alfa ilongo ia mea, o le ale winga ia mea. Aisia au vai ei papa, in maliu keriso. E vai ele ona e toe foi o ele. O lau tino na whai ele, e toe foi a ele. Na whai ele atu. E ale langi o abanoa, aisia au abanoa ele langi. E toe alu lo wanganga ile langi. E whamasino ina oe ele atua. Whailonga ia na whaalia le teimi o maliu Yesu. Tona winga. Wa umanta pena le atua. Le aise mea e tasi tātou le tapena ina. Mō le malo le atua. Te ao mali wala. Wa umanta pena le atua. O le so, wa mapu e veni. Wa mapu e veni I ona ti ngā, ma ona whaingata, pua ngā na o ia te ia le maa. Wa mapu. Nale whatali mai le whale o umanta pena le atua.
te whale le i whaia lima. Pai mai le atua e weni sau, mo lava le nā. Mo lava lau tau tua e loa inga, lau e kāne sia, mo lava, sau la ia. Sau tā te o le whale, e le i whaia lima, na whaia le atua. O i nā tā te wheloa e weni, i tasi tātala noa ai mea le leina e whaia le lalolangi. Mea nai tau tua i le lalolangi. E whape nā tātou. O le teime o mai le wala awa le atua tātou te o. La le whakalikali mai le atua. E wha masino o e le atua. O a mai oe. O a menga whai. Tae alofa i le atua. O mea ia tātou te tilo i ai ma mao le tō whaa ma le whautanga. Tātou alo ola nei. Awa le mai le laulangi tātou te ola ma ta whiri sao noa le ta mao a inga. O tātou maue o tātou lima. Ai tilo. I le alofa o le atua pe wha whio na tātou maua. Tilo le alofa o le atua. O le ola, au mai le atua, o le ola, o toi fo i le atua. Pawa leo le mele o isa malo si sisi. E le ilofa i sisi te mea o mai ai, le wala awa le atua. Tātou te whio ai i mai, a la tilo mai le atua ia oe maau, i te le ilo le te mea wala awa. A la le me whai, sao niuni, tā pena. Ia o mai le wala awa le atua, o tātou tā pena. Ia le nātu au le yaso ai ngai, ia wahalu e veni. O le awala fo le tātou te o ai. Le aise a inga sao mai ni me lea, o le oti, i oti uma. A i o mai le oti, wa sauni, wa au sao. Ia o le te minei, ona o le aso e vaisi bevela o le aso, ia arofa atu foi. Pisi foi le whaamai. Ala tātou walo le te minei, mo le whaamawaianga. Ia tā ai le teimi o tātou misa, wa umo le tātou whaamawai. Ia, o le whaalinga le ma le whaalalo, ia manuia lapa le yaso, le malanga e veni, ia, a apo ina whaale tonu le kālesia, mai mātou nei, ia, o la whangia whaamangalo i mātou, lo ainga, mo mātua, o uso mo tō whawhine, mātou talo i manuia, lau wheloa inga mo le tamai le langa. Lebi inga le tamā le alo ma le ngang pa ia, e lebi inga le saile amtanga, pape foi ona po nei maasa unga, pa wau lava, amen. Sua fo le tamā, le alo ma le ngang pa ia, amen. Ia la tātou sauni atu mo le tātou whamawai.
Mua no whatulou. Tulou na ia le fio whalilo Iesu le no whaanga mau sakalameta o le alofa. Wa fualalanga le tūla i le au na vai. Whai mawhonga tau moni le fio mai o tamapura le neim tanga luenga. Lana fionga pa tele sangato maunga o tenga. Le fio mai o ti akono. Tai fono, ma le laulau a fono, ma le pa ia le kale sia. Ta whale fia ngā rui o le neim tanga luenga. Ma tau te awatu ai le a ao le whata alofa. Ta alofa lava. Fio maia, le pa ia o au whai ngā ruenga tau le langi, ai maisi ai o rupe whaalele. A le nei nuu, ai maisi ai le au whai ngā ruenga o lo ngā rulue, me whaafale le malu le nei o fio anga. Le ngata i leo le au was taulanga o eo le afsosoani, ma lima mawai i ai le au nanga le nei tai au. Ma tau te whatalo whatu, ma tau te talitonu, o lea ua maea o na sāsale a veo, ma to tole ni upiu tua oi o tātou wata pui ma le atua soifua. E ai le langono le au auna, ta oto la ia, whai a maena le tailuloto, e le toi au talaina e so mātou vai. A le nei aso, a fio mai, maliu mai, tala mai a ao, sei o tātou bilitino whaatasi e ala le misa le toi tua e o le anganga o e veni, pio na iai le wha moe o le nei aso. I o le nei tae ao, o le toe sauninga o si o tātou uso, po le atalii, o le a taitaina lava e lana fionga, i a pātele sangato maunga o tenga, i a e maise ai, le langolongo sua alpa i o le au o staulanga ngā lulue. Fionga i ti akono, i a e maise le au whaipese le alangina o no vi inga, le au whaipese lava lau li nei, sangato Iosefo ma Paulo, i ala le neim tā ngā ruenga. Mātou te wala au atu, mano mātou wawa te tau wai, tātou tūtū lai maia, se o tātou amataina le nei saunina mamalu, malo ua nganga whaaloalo, whaaftai lava.
se malolonga e whaavavau le alie, ma ia pupula atu le malamalama tu mau ia ila atou mo le whaavavau. I le suafa tamaa ma le alo ma le nganga pa ia. Ia fatasi le li imo outou. Tuna atu le nei avanoa, le fionga ia pātele, a salemo, ia mo whailonga le whātuatua. E ai whailonga lo tātou whātuatua, mautu whangai tātou lo tātou liu Iesu Keriso, kui tau aila tātou savalinga, i le whātuatua i asu umalo tātou ola. O le tusi pa ia. I am the way, the truth, and the life, says the Lord. Bible is the word of God. Whiunga lo tātua tua upu o le ola. Whaitau ai a o iai, tapasa ai lo tātua whaulaunga, wa alfina ngalo le tua mo i tātua le asum le asu. Ola mata i ala ai le tangata, i ala le tua. Whātontonu ai le olanga, e veni whapena fo i tātou uma, walo tātou walawina ina ia via tātou whanau o le atua. O le Kolose, Jesus, by your cross and resurrection, you have set us free. You are the Savior of the world. Whailonga lo tātou whaolotanga, maliu matoi tu ai Yesu mawal salotonga mo tangata uma, le la au mata ngā whaeaina Yesu, masuia ma aveai ma la au o le whaolotanga. Whātua tua matali tonu ai, amolo tātou Kolose aso uma, ma muli alo Keriso, Emmanuel fo launga. Ole losa leo, Hail Mary full of grace, au penga lo tātou whātua tua, talo le ekalesia, talo lo tātou losa leo ma whau miste leo no o lo tātou whaola, misi te leo ma malu fia whanoa noa, ma le malam lama, wa lo tātou leo Yesu Keriso. No tātou tinapa i o Maria sila fia lo na alo, le ngi mai an kalsia whamonuia, ia uli masau le whainga malanga ole o e veni nei, mo le manuia i le ola e whawawau. Mai o sauno whapelua e le sunga le whapengainga, le nei tai au, tau lava no whape atu, ia fio mai tala mai au, pai o tātou whātawa e tātou te momoli le nei taulanga whaftai, le mea lofa le atua le tātou maftanga ma le uso, ia e veni, ia whape nā o na sauwhanga, lo la ua maftanga o lo tātou atua. Ia tātou te talu. Le atua mamana e lo mātou te mātou te whātua tua malo se lo walo, na maliu matoi tua e i le ola. Mātou te talo molo mātou so ia e veni, uoti o ia Keriso. Ia toi tua e le aso ngata angai awa i le mamalu Keriso to e tu. Le waso i fuma pule fatasi mo e male anganga pa ia. O le atua e totasi mo le whaavavau lava. O le whalawhalanga le whiunga pa ia le tua, maua mai le le tusi Perfetta Tanielu. Ona po fo ia e tula i ai me ka eli o le ali sili, o le na te tulai ona o tangata o lo nuu. E o mai fo ia sa vale, e le ai se tusan, e le ai so na tusa talu na whaato a tupo nuu, o ia lava aso, ona po fo ia e lawe ina ai o tangata, o i lātou uma o e wa tusia i le tusi.
E toa tele fo'i o e momoe le fuefu o le ele lātou te ala mai. O isi le ola whaavavau a o isi i le ola inosia e whaavavau. O e popota fo'i e whai pulafi lātou whaapei o le pupula o le langi. O i lātou fo'i o whaalili wai tangata e toa tele i a ami o tonu. E pei o whetui lātou e whaavavau lava. O le upualeli.
na lua o folfalanga mai le tusia Paulo ia Roma. A wā e le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi sa e tasi mo ia lava. A wā a whai tātou te ola mo le lii. Pe a whai e oti mo le lii. O le nei, pe ola pe oti i tātou, o tangata lava o le lii i tātou. A wā o le mea lava lea na maliu ai ke riso. Ma ua toi tū mai ai, ma ua soifu ai. Ina ia whaia o ia mali i e uoti atoa ma e ola. O oe nā, se ale mea e te whaasala ai i lo uso. O oe nā foi, pe se ale mea e te tau whaatau wa ai nā i lo uso. A wā tātou te laulau tutu umalava i luma o le nofoa whaamasino ke riso. A wā o tu sia, ua whetalai mai le lii o te ola au. E tō tuli mai a te au o tuli vai umalava. E tau mai foi o laulau whaiva umalava i le atua. O le nei, e taitasi i tātou matala i lana mio i le atua. O le upu a le alii. Se o tātou tutu lae mo le fola ina al whai upo le evangelia. fatasi le lima oto. O le falfalaina le talalea le lima le evangeliana tusia e sangato Ioane. Wa o atu Yesu, o na silafia lea wa aso wha o ia li tuunga mau. Wa maa waawalata ma Petania ma Yerusalema, pe lua maila lo la ba. E toa telefo ia utaia, wa o atu ia Mareta ma Maria, ila ia wha maa whanwhana ia ila ua, o na o la atu ngāne. Wa whalonga Mareta wa maliu mai Yesu, o na alwa ilea na te whawhitaia ia te ia. A wa nofo Maria ili whale. O na whapea mai leo Mareta ia Yesu. Lea li e, ana e nei, po wale oti lo tuangane. Ai ui lava lea, wa wiloa o mea uma e te whātonga atua i lea tua, e fo ina mai lea tua ia te oe. Wa wtalai atu Yesu ia te ia, e tau tu mai lo tuangane. Wa whai mai Mareta ia te ia. Wa wiloa e tau tu mai lava ia i le tau tu i le aso ngata anga. Waftalai atu Yesu ia te ia, o au nei o le tautu ma le ola. O le whātua mai a te au, e wi lava ina oti, a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai a te au, e le oti lava e o i le whāvau. O e tāton mai ia i le nā mea, o na whāpea mai lea o ia te ia. I oe, lea li ie, wau taritonu lava, o ele keriso le alo o le atua, o le maliu mai i le lalolangi. O le tala le a le ali i. Te iatu le ta mao le matanga ruenga me sifoi a inga mo ne wha roalo a warunga wa tūna mea te au
Ia wā le upu le al tātua li. Wau nei o le toi tū. Wau nei foi o le ola. A whai atu nei lava pen petalei Iesu ia e vengi e vengi. Sau whafole el pusanga e tupu nei lava. Pen petalei tātou li ia Marieta. Marieta, au whai aku ngei lava ia la sauro i toi tū mai loa. Koe kūloa lawa el keimi ngei. I le ka whaakali si o mai la sanga kaanga. Pela wa nā upu whapetania o le human acts and acts of man. Pela whai mai o le human acts o mea ia e mawhawhau tangata. O mea fuafua tangata. O acts of man. O mea ia le mawhawhau tātua e tupupea. E pela o lo ka māngawa, o lo ka moe, o au malawa ia ngai oi ngarikingo. E le mawhawhau ka ika. A tongi me se maa se tu lou. O ko meki ale. E le te walta te semi ngā whai ngai au ai. Le pui pui ngā ka ika mea ia. Mana tu whai la i le malanga al maliu ma le oti. Pea me tātou. O te manatu is an act of man. Tātou te loa umanga sila fia. E oti uma tātou. A tātou le sila fia po o whea ta te oti ai. O le aso ma le taimi. A o le tu ngā oti ai. Wa lista ngā kai wako whal mai. Lesi mai. Se i turou. Ai maliu mai lesi mai. Te le ana o mea le tupu ne mai taimi. E watu lesi mai. E wha mai e. Ngā mai le whaku. Ai maliu appendix. Pēn tātou mol mauinga. Ne mai taimi. Le anu o le tua e peon talano mai le tu se tani elu. Wa lava o le iei tani elu i le tau tonga o tusia perfecta. But it's more apocalyptic. Ai pia tele atu tu singa o ngala tani elu lea. I le ngata anga o laralangi. I le fia whaalua mea le li. I le iunga i tātou. Lo tātou tino toi tū. Le whai mai whai i lafi tātou. Tangata ngale oti malang salam mafa e o i el fasalanga tangata oti ngale manui ole atua e pemai fe lafi mai pe o le o angelo pe tu le langi le la tano mai el tu si le a tanielu pe no pa ya tu pie e ma tele angai le unga langi o aso amuli le fu fa lo me le li ngale ayo i lava e mawaa te singa la profeta. Lefa ilanu ale tua e pena. O atu Marieta marana whasia e Yesu. Wai pie e ainga le vaenga lea. Pia ainga le tenen mapo Yesu marolo iai. Latu loa Marieta whailanga complain a Yesu. Lea li ie ana e i nei. Anga e lefa ianga mai. Anga e vave mai. Anga le alu ese loa le aso ngā ai ngofo pengei. Se manu ele oti lau tuangane. Ai ui lea. Le li e. So se mea te whātonga toi le tua e whau ina mai le tua e te oi. Ma ngere ka pike a Marieta. Veta Yesu, Marieta, o hau o le toi tu. Mai Marieta, ioi ke lo le leia. Nga lea whai, nata tala no mai Yesu i le toi tu le aso ngā kaanga. I le koe au li au, le koe kua mai lo konga. Pila me le tātou uma. Nga le, e leo mawhawhau tātou e. E la tamai ngei pe koe kua mai lea ma lea. E veni lea ola tātou. Ioe, e toi tu mai e veni a le aso ngā taanga. A le koe kua mai kai au, pali pai aso lea. Koe kua mai wau le ai. E mawhawhau nā whai ngā lo. Wa pao o Marieta. Ke lo le li e toi tu mai lo tua ngane o la salo. Ai, ma maho kele pe fai kau fia hafe, pe fia milionga, pe fia pilionga kau sanga kau mai, o lewa ngau le ai. Tari Yesu, Marieta, o te fai atu ia o au nei o le toi tū ma le ola. O au o le ola, o au le toi tū, au fai aku ngi ala salo songi fafu songi. That happened, lenga kupu. Iui lava fai maua po fa o ia i tunga mau.
Nā tu e whātau tū mai e sūia, ia la salo ba le oti, ala e ngakal ma fo mareta ia le koi kūlea, mo miti tātou, tātou toi tū, lea pe a tātou a, patasi ba le li i nāso, le ila kā kupu a whea. No le atu o le nā pe il tu se Paulo, i le kalesia i Roma, mai Paulo. Roma, seu e kalesia e seu whanau e. Ola tātou, ola i le li. O ti tātou o ti le li, mea umaka ke whaia, o a le li lea. Ona lea, Paulo mea tā ua le oti, o le anga sala lea. A le tātou o ti le nei, o nao se hui ane. Ma saini tātou malanga. Ka kuako ka kumarolo ia uai, wata tali ei le si flight, mo isi skeke, pia tātou malanga i Amerika. O le tātou no whonga le malawa lele, ua se whatalinga o le tātou whinga malanga, i le tātou destination mulmuli. E ala, lea tātou nila o langi, ai ui lea, e le whinga o fia tātou, pia maa vai al mafutanga, e ala i le oti. Wa lewa na mafuta, wa lewa na whaatasi, lewa na maasani, ai esele tangata pele ana leoti i oi o mea lavana e tupu ia tātou tau tele ala tau ia i ngai vai kai mua maliu tau i lolo rako e masio rako e mpakelenge liko rako e whainga maskengo teri lei kai ia rako e masi mako kenge ko lua ko leki mo ngika ia la toi foi ma stamo veni. E leo tō mamai a tātou, nei tangata o lo maraliu, ida tangata o tātou ainga, tangata o tātou ima Jennifer, ma tangata o tātou ainga, o pele e tātou, aso la a ka me se maliu tu AP, we never know e mamau a te minei, o lau lea kala le fai, ma ngai whele vaenga o whekiri si masi le langi, ma ngai whele vaenga o maroro marikelo kusek, ma ngai whele vaenga o maroro marikelo mea koe iau ilea, i o tātou whainga taulanga na wale ko ulumain kupele langi e whaika ko ngā luanga o whakua kua. No le tua, masangi aso lafta o tiro tama, tu samnai bai aso tano na tano. Ke me umo ke lau kei bai kongi, kalo kala momo e kalo whaisko inga. E kalo whaisko inga. Whai kula o kala o whape le whape mai lo kamai kiau, e kalo whispakele lele. E kalo whispakele le po a mai. Ai pau au, ngaro po whaisanga apa. Talo fai, talo fai. Noa lea tua i oi, e talo fai, mai le langi a tātou, ua alo whea ngai tātou ma le taua. A tātou e nila lo langi. Menga ko e kākau le kālesia tau, lato le langi o e kālesia manuia, pu kātou lio, o le e kālesia pupo ngā tia, e le nau fai malanga le o se ai veni, o le taimile nei, na mātou te foi mai le tausanga e lua whelua tolu, mai le malanga lau talavou le an mātou tā whau ia pia. Ia, na mate tire le si aso nei tuai si umu. E o foi asi si a ingo stama. Ma nei ai ai ingo ko mo fa ko anga ai ingo. Penka mul ke lokalo. Sa le silo mo tua fai mai e veni e ke alu pe ke ngofo. Ia le stala e veni. Ia matu ale to tele fa tanga to si a ingo na ta o to ina ma ngai ia. Ale e la nei tene ale a ingo. Inga lulu ma lo si fa to anga. Ngale ai longa e papenga ka me kukuila ai longa le breche kalo ai ka o mai o nga kengeki o mo lulunga yo a o ngali ele mo lulunga o nga kenge mo lulunga la ko kulanga ia ai o ai vele talo mo fenga luenga ma te o melori e pia ia to e malanga melo inei ia ale ia le aso mo ia lo war ele aso ma o mai ma mo ko finge asi lo sel me nga mai ai me la fe awal ai vengi la songa le vai maliu ia winga lava na tatu langa no le tua ona penta u le fionga ti akono ile o stato no nei tato na le fe america ko kausanga ngi we are on the finga marang saule le fa moi a ngai fia a ngai tato no le lo fa tele mai ioi e o ti tato o te moleli me umra ke faia e mga ke faia mo le li a waro ni bi inga manuia e veni la finga malanga ka kalo mo mo makongi i le laro rangi sa hui malama ka ko felo i langi
Whapena na tātou tutulai, whaleo tātou mana onga, e ala leia tātou tālu sangalau te. O le atua le tamae ona le malo si malava, na ia whaatuina lo nalo Iesu Keriso na ie wauti. O lo tātou whaatongato ma le whaamoemoe ina ia whaasauina e ia ona tangata uma. O i lātou waola mai, a tō fwoi mai wauti. O tātou o renga lea i lea li. Lea ie whaapomai. O whaapolopolo ia o le whaavau mo lo tātou uso i eveni, ia whaatasia ia le mafutanga ma le aupa ia e whaavau. Tātou o renga lea i lea li. Lea ie whaapomai. Sa whangaina lo mātou uso i eveni i le areto o le ola whaavau, o le tino lava lea o Iesu Keriso. Ia toi whaatuina o ia le aso ngā taanga. Tātou o renga lea i lea li. Lea ie whaapomai. Ia tātou tālu sia i lātou umana māli liu, a o whaamoemoe le toi tuwae. Ia tali leia o lātou wali, malamlama ona whafonga. O lā tātou o renga lea i lea li. Lea ie whaapomai. Ia tātou tālu sia le ni au whainga o whaatasia, e tāpua i ma le whaatua tua lava. Ia vea i tātou ma mafutanga tasi i le mālo le atua. O le tātou o renga lea i lea li. Lea ie whaapomai. Lea ie whaapomai la mātou talo mo le uso ia eveni. Leo maliu i e whaamangaluina ananga sala. Ma whao ia te ia le whaatuanga o lau whaolatanga. O la mātou o lenga le nea lātou ia Keriso lo mātou o li i. Amen.
talo le aso le tali le la tatu taulanga le atua le tamau le ona mana uma. Ia e tali me alo kumatu muli atu muli whaala tanga, ewe ni den whaongani. I le whina ngalo lo poke wisa le whamsino ino lo mātous. A wasa whatuatu o ia ke wiso. O lona ali ima lona whaola. O la mātou o le ngalene ono ke wiso lo mātou o li i. Ia whatasi le ali ima o tau. Whawhetai le lilo tātou atua. Le tama le tosai fue whawa ma le malo simalawa. O se mitanga whaia mo mātou i le whawhetai atu ai alasi a Yesu ke wiso lo mātou wali. O ia le na toi tu mai le oti. Na tawhai atolo mātou wha moe le toitu. O le whanono o le oti na tupu mai e le whanapulanga fia o le ola e whawawau. Le ali e molonu whatua tua. O le ola ua suia. E le i whaumaina. A oti le tinolo mātou no whonga whalalo nei. Mātou te mawasina whoanga e whawawau i le langi. Mao le ala le mātou te whata se mawangi luma le langi. E vivi atu lo malu. A mātou waila lato pese whaitu mau o lo inga. Tuapa ia lawa le puna anga pa ia umai au ina mai loa ngai whapa ia nei mea lo whaina ia vela tō mo i mātou o le tino ma le toto lo mātou o li i Yesu ke wiso. Au le tu inato o ia le ote se o tina ia talia ilo na lau malie na tango ia la reto ma vātu ia te o le whaftai. Le topi ia la reto ma vātu ilo na au so o ma le whaape atu. I nā whitango fia ia i o tō uma ma ai ai. O lo tino le nei o le afo inatu umo o tō. Ina wa mai ale tau mafutanga na tango ia le ipu na sa vatu e ia ia te oile whaaftai malivi inga na tu atu le ipu lo na ausa o male whaape atu. Ina whitango fia ia i o to uma ma pe inu mai ai. O le ipu le neolo toto o le toto le whenga inga fo uma le whaavavau. O le awha malingi ina i mo o tō matangata uma ina ia whaamangalu ina i ngasana. I o tō whaiale nei sauninga o le whaamana tunga o au. O le misteri o le whātua tua.
mana tungolon maliu malona toi tu mātou te moriati atu o ele te mai, le nei awe to le ola male nei po le whao le tanga. Mātou te whaftai atu oi, na wai alo i e mātou e tu i o luma ma o nā atu atu oi. Pe so ni mai e mātou uma o e o mātou whaanga le tino ma le toto ke wiso, ina ia whātai sa si e mātou le maftanga e tasi le nganga pa ia. Ia mo tule tale silo lani atu ina ia mātou ola le lofa. Tasi ma leo sulfalo mātou te mapa ia, o liolo mātou e kupo le toingsa, o tangata whātou tua waile nei e Eukaristia. Ia mana tua e veni whao ngali, le nei walawina mai le nei o langa, le baptisonga na otu ia whātasi mā ki wiso, le whāpena whuna mautofia i lona toi tu. E mantua mātou usa mātou whawhine u koi atu lo lātou maronga, man whamoe mōri toi tua e. E tani lātou whatasi ma tangata māni o uman malamalama lawa fio. Ia la whamai ate mātou malawa ni e mātou au ngā, mātou te oi whatasi leo le whau Maria, le tinātou po le tua, sangati o sefo lantane paia. Lau apostola ma lau paia uma, o en whaatino ina lo pinangala i tūpu langa uma. Mātou te whia vi whane ne whatasi mai lātou lau fio, e a lātou le lo peleo Iesu Keriso. Le tama mamana ona ia whatasi mai ana ia te i le maputanga le ngarapaia. O le vinga malmamalu atu o wela wapi o le whaavavau, whaavavau lava. Tātou tutulai whatasi nei tātou pese whatasi, i le tatalo na o mai lo tātou wali i.
mātou le lia mai lenga uma mai e mātou le file mu i o mātou aso. I lo walo fa muti vale fasau i mātou mai lenga salama pui e mātou mai atu ngalunga ua. A o mātou whatatali atu malwha mai moe fia mo le afia mai lo mātou whaola Yesu ke wiso. Yesu ke wiso na fai atu lo o apostolo, o te tu atu atu o toro filemu o te fua atu o tau. Awane e silisila mai a mātou wanga sala ai le whātua tua la wai ka lesia. Ma ia e ama e mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le awa e soifu ai mo le whaavavau lava. E atu o tau tu mau le filemu o lo tātou o li. Pauta te mai mā moe le atua. Pauta i lena te aveseanga sala a le lalolangi. Manu e la to umo walaulia i la ina tali suanga.
Ia tātou te talo. Nea ali e lea tuolo walo Yesu ke wisona mai e mātou le saklame tolo na tino malona tota. E pui pui ai mātou la mātou maranga atu i lo malo. Ie alo whangi alo mātou so, ia e veni. Pawanga o lena awa i le nei tali suanga. Ina ia o atu ia le tali suanga le olo e saunia ke wiso mo i mātou. O la mātou o lenga le nei ono ke wiso lo mātou wali i. Ia whamul mole leo fia se ia lala mai lalu. Ia la vanoa le nei la atu penansu ina atu mol mol mau la ainga. Ia so ai le mo pese alo whaanga whanau. Ia mai se whai uso ma tu whawhine. Ia na so ai le mal tātou whaasingo manga. Tui o tātou ai. Tulonga ia le fio Yesu sakramento le lof. Ilon no fuanga pa ia. Misterio le Eucaristia tulo. Tulonga le fio la ostolanga le uso a fai fe au. Tulo. Tulo le fio ti akonom fatua tulo. Pa ia la fainga wenga tofia le tua mau to fan tua o te fa tulo atu. Le pa ia ma le mamanu le au fia i tupu matamali i o fale tua matausi, fale polu o tō whinga. Pa ia si o tātou ainga i tu tele mai tu taulangi, paulo mangafa. Wō ma mai o e vengi, o te wha tu lau. Tu lau, tu lau, tu launga ia. Tu lai ma le awa tele, pai au masui. Si o mātou tina. Paulina senga le mautu. Pai si o mātou ainga. Sa whao ngāli.
e moli se moli mau, i le atalii, le uso, anko, e veni Dan Whaongali. Na soifua mai o ia, le aso valu o me, tasi lafe, iwa se lau valu sumaltasi, ilon tina lea o tulipe, lea o lala nei luma nei. A o e veni, mai le tausanga valu tasi, e o le tausanga tasi lafe, iwa se lau, iwa sumal valu ia yanguali. Na tausi ei o ia e mātua o lon tina, on the grandparents. Le whasa o le mātou ainga I si umu, Whaongali Filipo Whaongali. Ia malitina ia te whale Whaongali. O e veni o se tangata la ititi ai lava lea, mo le tangata muli lava lea, mai o mātou ainga mai Samoa pia. Ai mai si foi si o mātou nuu I si umu. Na au mai e le lomatua grandma. Pālepa Whaongali lea ta oto I la utu tamatau. I le nei le whanua tangu o le tātou e ka le sia sangato Petelo ma Paulu. I le tausanga iwa valu, ia le masino I anuali, na o mai e lo matua e vengi, ma o ia le tangata muli lava leo le mātou ainga mai Samoa, na o mai e lo mātua. Tali tono lo o sira fia, e lanto uma na o mai e grandma mai Samoa pia, sa nofo o mai a grandma pena moli maoi nisi o aunties. Mai le iwa valu I le luafe ma le valu, na tausi ai, grandma Pālepa ia e veni, sa la nofu whātasi ai ma tausi ia te ia. Pe ama le sufitu sul valu o na tausanga, kai mileanga leo e vengi. From a very young age, in his youth years of his life, yeah, it was a tough one for grandma. Alu leo soifuanga e veni wa matana matua. E maliu grandma I le luafe ma le valu. A fio mai o mātou ainga mai ima o ia tunu I whafu. Sa ue fo ila ia lea ma le grandfather e vengi malanga grandma. Whaongali Filipo Whaongali. Il taimi lea mali o grandma luafe ma le valu. Masino unino na aso luasful ma le fitu. Na mātou whai a sāta māwha atas. Ma le tamai a Filipo Whaongali Filipo. Sa whai ele tala Whaongali Filipo. A o soifua lo mātou ta mā. Whai e tala Whaongali Filipo ia papa mama I le sāta mālia. Le la koe oma ave e vengi si umu. A le tali ia papa mama na whai ia Filipo. Ire ai. Lea la. Nga ave e vengi. Mātali. A tue moana. Fire mule mautu. Paulinga le mautu, whai mātou uso o tuangane. Pea vengi kusa mangabanga mako whanga ue. Yeah, from 2008 until 2025. O ngofo e vengi mako whare. A vea mauso tuangane, mātou whanau a tue moana ma Paulina. Weving, bongi mo li mau. E rea sisi o kā kou o le kiki. Kupulanga la vou in our 20s. E rea sisi o kā kou e le ula vale. E le fia ka afo. E whapena foi soi fuanga e veni. Au e veni. O skaka loko mawalalo. Skaka e fia aka. O stangata fo e fia e tautua. O ke whaakusainga e vengi, whaingoinga e vengi, o Mama's Daily Chef. Asa umalawa peo masangi lea e vengi, the last 6-7 years o le soifuanga e vengi, ina o maliun mātou ta mā, peo langa mea reng fia whai. O e vengi, ina ua mātou nofu. Li kaiaro mail mātou ta mā, pe ama le 3-5 tausanga whainga nuenga le aspa. Li kaya mai loa, o la me masangi mai e vengi, whailanga luenga ma la whi au i aso uma. Ai uma le aso, e look forward e vengi, wai fie ingu, fie kau mawhare pia. O papala, e fie ke re wha ingu e vengi.
Ia mai kolu kausanga almost 3 years ngadi kai ko inga. O kausanga fo ye kolu. Nga maka yang fa pe eving. Wa alua fa pe sai so eving. Maliu matu tamai lua fishful maleong. Ele ye eving ilang maliu. Ngkau fiat fal ma. Onga o kamale sai sale wa amakang fa pe. Lua fe luasful malilua. Nga maka inga kau whale kongun mā ngawa o e vengi. O le mwhai e whaku o le la po o al tin. Le mwhai ku ule ai, fia kere ingul pia. Ia ele skaka ingu e maloa pe ngol mau tina ia se ngwefa. Ele skaka whaapisa foi. Ai le kai langonga se leo e vengi paual kemi langonga e leo e vengi kongul mako a inga. Pe a oke whangau ora vanga ia. Whangau a ausama ko whawhingi, malako whangau. Au whangau foi ngei. Ke mi umai ako e whale se tulou. Ele kai fia ai. Mai laku. Na e vela kuka e ving. O lai en me ai whale a mama. Au e ving iale kuka me ai. Pe ngol malpu whingi a makalasi. O le pele la e ving i onga petsi. O le whangau makalasi. E spoio e ving in whainga. O ke ula e ala e ving i the last 3 years nenga ma fuka i whale. Ne ua umaku ngei. E whai ingoa umakanasi o le mama e ving. Rau saulo mama, lo manga wha mai. Vai foi polan mene la pa mai foi ngir va ia we. A so uma routine e vingi mama fai so uma the last 3 years le uma ngi. Uma lo ki ka eu fai lo la farkala. A le moi ngofo lunga lu fo. E fai la vene nga va mama malanga luenga. Pe once or twice a week. A le routine aso uma po wale e oso mai loi fafo fale se kuloua. Ke oso mai loi fafo. Umoro kan ngoanga ko lua le. O fengi me ere o ma kongi me ma ko le ngofo fale. Ai lo uma me kup. Lunga Facebook e vengi ia o e vengi nge ia mama fesiri mai le tina le fiafi. Ali pakeri. E mo i kana le ngofa lungo. Ai foi o kamo e vengi ngang fa yaku ia we. Kuso ala kwa ni information e vengi e kan kongo ia mama. Ia isi kemi ka ke ula mama kau kulo kat kongu ina kamanga e vengi pepelong information iske ale la routine ane o ka mafkia la mako ainga le ingi ile sola o e vengi le sola o mama makalas ai fa pea o kere o mafkia foia ale mako o mafkia na fa ku o malki nga ya singo e fa o mai di singo e fo o ke ingo kere ka lu fail mol mau e kangi melungo ele mangingo menka ava wala ke pole o kere kangi. To my surprise, kua i makanganga o au so ni melewe. Ai se anga o kama whanga long ka. O le amisia e vengi mako ainga i me fai. O le kaukua e vengi e nefsiringia. Sirfia re ka le sia i whalapo konga. O i me fai il mafkanki ngā. O e vengi lef so soangi kukanga o me ai. Au kalavou, au fai pese, au ngasa, au kalimisa. O e vengi lef so soangi kukanga o me ai. A ku se nganga fai ngofi wa ai uman makanga luenga man ngu nge lauli i le kaukua le kuka eving mama chef le le mau le pokalama le i upo malia ka ku kanga e piko la lo le fa mai le mau fa peritania. My soul proclaims the greatness of the Lord, my spirit rejoices in God my savior. O le nganga ngau pakili le nganga foi ngau ainga ia rejoice. Ia oli le nganga o e vingi, le ola e whaavavau. O le momoonga lea, o le ola whakerisiango. Le whai mai upo le pese le ngausu mua lau. O mafkanga o ainga e ola i le kala le, e ola pia. Pare ei kaimi, e ofu mai ngā kou i le whaangoa ngoa. Peo sa ngoa le whionga ia pākere le launga. Nga malele ei le whionga ia pākere pe kelo sirako au waa. I le ngei kausanga lua fe lua lima. I le masinga o November. O le expectation o ainga uma. E look forward le nesu whafkai Thanksgiving. Ai ese le lui e le atua. Na o mai le kelo ainga ngmafkia. Ai le io o Thanksgiving. Mauan kala wa maliu leu sa makua ia sio siriako au waa. I le aso wha o November. Aso iwa no November. Wala au, o mōr kala,
o maliu Jennifer Britt Ape. Aso sfur kasi. Maliu le fionga ia patele e ne liko siriako au va. Lu aso e vai. Ai sola eve. I le aso la malekas. Na maliu ai tina ia Teresa Silao. E se fai unga le tausang. Ofu o le wha ngongoa. At the same time, o le wha tu o le talan lei. E mawhangwhanga ai, e fia ai ainga. I o le kako, ako i unga male penga la unga pakere. Ka ke o umai luma i. Al fesili. Ai se ua wawe ele oki. E mantua ia e vengi kala si kasi o mako kausonga. Fai fe au loku assembly. So fai ato masi taito. O le uso ia faia. Na fai mako whakasinga ia pia. Si kasi o whaalawalawe o mako ainga. Fai role mako ko ngai e whapeu pol fai au. Ali pakere. O mele wei kako ainga. E koe elia kako kunga mau. I le spungi. A kongo sa o lei upu ia e vingi. O fiu fo mai, kipire ai, kipire ingu. Ia e fia lava iai. Ia kongo sfa mangaku fo ilen kako ainga. Ia malpa ia leo fia. Ia kau eli fufua kako kunga mau le spungi. Kako ia suka koko maolunga, le cholesterol, mai faku. Ia mea umanga. Pai kekele eli o spungi, eli kunga mau le spungi. Ia nge ke o la unga e mol mau mele fai. Moli ngi ama noe moli toile ngang whaftai ni taeo. Saus kemi unga. Wha leo leo ngang whafkai pa io ainga na fionga ya fonki. A kau ngau whapeak. Pa ia la uso staulanga. Na ko pule lea. Ya kono. Ma lo whaftai lau whenga nuenga. Whaftai lau ai mai. O matang o fia ima mamalu. Le aso e vengi. Ele i ise ma fau e whapea ia. Le lo fongia le uso ia e vengi. Ma lo whaftai, pa ia le kako ainga I ku kele mai ku kaulangi. Paulo mangafa, ma lo le alofa whai anteri ia e veni. Pa ia le tātou mtanga luenga lau whionga tai te whono, ma le laulau a whono. Ia ma le mamalu o mta whale e fia, ma lo whaftai. Lo si sila le tue lau tau wanga le lei, kalo e manguian malanga e vengi, kalo pa kele, ia manu te le inga lau o staulang. I whapea lau whainga luenga, mai se tātou mtanga luenga. Maua fo ili manuia o le pepper kerisimasi. Wha manuia toa ili kerisimasi ia tau uma. Ia tātou moa kalasia o le pepe fo ia wāsa walinga o le tausanga lua afe lua sifuru maleono. A nei teimi, o e veni maliu o ia le aso suru o novema, lua afe lua lima. Whāsfu whātausanga alonso I fua, ongo masinga, sifuru kasi aso. Ia moson no whanga mau le langi, Whātasi mō tātou ainga o mua kalo mai mō kākou I kākou wheloa I leola e whāmawaku. Malau atuai si o mātou ainga, whāmole mole, kākou pese au lofa mō e veni. Iona whaumatu lea se whamtalanga, e ala I le whonga le whionga e a whongki, whamtai ia I le awhio mai le nei tai au. Ia mas whansino manga le tātou o whia, malau whāroalo, whamtai ro whionga pātere malau au noa.
Mga kua lea wa oso osa I kumu le paia po por sa nginga paia. Paia whale ainga. Paia whale nganu. Paia whale malo. Ai wa matua tu lea fio aku le kuang sa. Lea wa mai a o ngai ngalalangi sungalu. Whailo foi le aku. Ar kaukai. Ua mai anga e whola le whala. Kongi whoi le soi. O le kua oi makoko lingi uke wau. A wā le waka pui o le soi fua le kangaka ma le kua soi fua le langi. Lea la le so ua ufiufia manguli ai ka apea mang singa le wha mamoe ai ale ka apua inga lea e pei o le kala ia kupui vau ai ale malu malu sanga ka peke lumpau le olongi usa ma le kupua ka apuai ua mamalu ma ua pa ia ma ua kuma ua lunga so ia kulonga le fio Yesu. I longa I kukingo pa ia, le Eukaristia pa ia. Kulonga le fio, lau fio ngal kai o sa nginga. Lau fio nga ka veki. O le whaau lava lea o le makanga luenga, sa ngaka peke lumpau. Kulonga le fio le kuainga sa. O le fio mai lava lea, o le paia I le fionga, le aki e pipo, o le pule au, le ka le sia sa mua pangpango. Kulou. Kulonga le fio, paia I ainga o ngofo, ainga o papa, ainga ka whaifa, ainga o ka whaikia, ka whaikoa, I sa nguanga ma kulenga o ngewa yaso ai alfa moi. Kulonga le afifio ma sumai o whaafenga inga kaulangi. O lalongiu ma whalmalama. O loo kou whaakunga pa ulia. Ka waswinga reipu o soifua. E angi a nganga se kele a wala longiu ma whalmalama. Kulonga le fio lau. Fionga ki a kongo ma ki a kongo. O e sa whaapenga ma whaakaukaia. Le au nganga o le misa pa ia le ngeaso. O mori aku le nganga whaafikai. Ile au nganga. Au ngale upu. Malo whaafikai. So se au nganga ngi ngalo aku. Mori aku le nganga whaafikai. Ia kulonga. Lau fionga le kai fongo. O le mamaru leo le ekalesia I lau ngei. O pa ia lava lea I lalungiu mawhalmalama. Aia whangua kangu. Whangua fau. Aia ia malu. Papasinga, o mamalu ngā o maoka mo malai, kulou, o lea ki kau ave. Kulou ngā ia Samoa ua poko poko. O le pa ia lava lea, a waia lalo ifi me farsau, fale o mawaenga olo I kafunga, whanga alu, ia ma nganga moe. Pa ia ngā o kukuila ma mangua, kukuila. Kulou ngā le pa ia o le la au ngā mokasi a Samoa a koa, e whio le kui mangua, au le kupu o le kui mangua. Au wa au ko whale ula, inga kau waiku mala inga kau kangaka o le kui ma whalaka o le mamaru lava lea ia mangkele. Ai a le pa ia, I aku mua mapule, ku au mala kawa inga kai mana wa afonki, ma le mamaru kele, ia salafai. O pa ia o le so ma le wha moe o le awa ka oko. O ke mga kue, a uri liu wha I piko lea le ngai vela le wha. Ai kaulanga ua o iei le whainkala pe o menge o launga. Ia kulau, e fio mai o le ala I salungoa. A inga sa salungoa, le au kua fio mai makala.
O kou leo o lo kua le malai e le aso ngei. Ia o le fio lava ngā o kapau. Ma avasua. Ala laka ila ua makua. Aia le mamalu. E laksua male. E ala kaua. Ma le ngofo le aksua. Ia. Kulonga le fio mai o sa so mua mai ngai lua. Fio ai a kuu ma la inga sa kuu. Li ole. Lima makua o falu polu. A rufonga foi o ala kaua. O ka ile uo. Ia whapea le ala kaua ma le whare kolu. Ia kulonga le fio mai o. Kua kanga loma Malaysia. O kawanga ese. Aia le fio whangenge mo ngalo. Le usuali. Aia le mamalu ia kaulangiu malufi-lufi la kola pui-pui. Ko fua i o fuia makalo le maangao o fafonga o kui-kui o le kuiakua. Kulou. Kulonga le talale malai, talale maoka. Aia le kama ainga. Aia le makua. Le whare o sa le panga. Mamalu le whare akua. O pa ianga o akua uriuri. Akua le whainga. Akua le whauango. Aia uso akua mai o akua. Aia o akua. O le alava wau i. Mangako ngia so. O pa ianga o le so. Mamalu ngā o le so. Lea wakiki kongo ai. Lea ai. A le olong iusa. A o kupua kapua i sangak pekelong pau. Ma ua mamalu mamawa lungai ngia so. Kalu le wha moe le kari ilea. E mamori aku le ngā whawhakai rau whianga pakele. Whai ai au ma whonga ainga ia. Le whia mai o whawangari mara. Kukero la ainga. A mai se le whia mai o pakele mara koi ukai a leo la ainga ki ngā makua lea. Mori aku le ngā whawhakai. Kusa o saunginga mamari. Ia, e reka whailo la au kou ngā luenga. La au kou ngā luenga o so kanga lea. O le kangaka anga sala ma le akua i le langi. O mori aku le ngā whawhakai e kusa kau langa o sios. Whawhakai le upi fola. Lea sa pa ungei a susunga pa ua le whionga pa mori mai. A se male lenga fo i la whionga pa kere. O le koi urukaia. O le au pa ia po o le reiku ainga. Sa fo i o le kako kureanga. Ia oe koi oe kaka makua o le kako kureanga pia o mai kauak. Malo whawhakai mo le upi fola le ngai asu. Whawhakai ia whionga pa kere. Kere meki po auli, gala mai a au, o ngolo whai ainga lei. Ai masi fo i le whio mai a le whionga ia. Whako whamaria ki e ke wangaro yang ufai singa lewang ka balbala. Ia. Mawalunga ringa yaso mani wha moe moe ainga. Ko a whio mai makala mai a au. O le wha moe moe ringa yaso. Ngai ngalo lau whai pese. Malo whawhakai lau sunga le. Whai pese. Whawhakai mo vi inga mai lava i le. Lea makanga o saunginga, ia o mai li kula ngai whawhakai. Awe lava o kou whonga mo kou kai mea wale kua ma malanga ngā ruenga. Whawhakai lau whionga kai kai pese. Tanga o eki whango kai kai e lua, ele ngakanga e kai kai le kare sia. Io ngā kūranga whaarupea. Tā ngā fo eke kū mai foe a wār kai kai ingo kako ai ngā pese. Mori aku le wha malo ma whawhakai lo ko wha, ku whalafu. Malo le te kau kai. Malo le whakokoa wale e kare sia ma ngā ruenga. O le wha moe ringi aso. Ka kalo mai le whionga pakere mal pai o ainga. A mai e sa winga ngei. O le a whaakari aku le kua ainga sā ma le kua ainga paia. Mai se foi whaafenga inga kaulangi o le kākongu. I le maoka lea. Ka pua ia kuai. Ai o le a mori aku le sā o le akari i po le uso foi. Oi, longa. Ori o le sanga ma longa lango mau. O ngā lafo ai lea o ia o ngā pai awhia mai leo a inga i whaise kākukala. Le ase whai fua mo ngai aso, le a inga a se whai le whai fua, e kari alo kou sua, ka mo whai fwoi le pai a inga se kou maku palpala ngai aso, ia o ngā wha pe ngai lava le o ngā whai se ia o lava ngā, ngai u le wha mo mo ngai aso, o le kakalo aku le ma le nganga vai, pa ia fwoi o sa mo o poko ma inga, ia a irika kei le mawhai o ngā sao fia, ia mapu i fwoi i whakadikadise vai malu, a mai aia, u whanga inga ile, ori o sanga o le uso fwoi, ia nga koi kariu mai le fais kako kala ngei ma kako fa o mai kako upu ngei aso o le kakalo aku le ma le nganga vai ai fa kai kele i le ava ngoa o maua
whawhakai e sua ngā lofa, ua maua le ngai awa ngoa, kako ke whairoa i foi. Ia, so i fua mai e manguia le ngai aso maronga wha moe moe, koe whai aku se skala pe a mai, e pa i au hainga. Yo te longono le osa no la fianga ya polisi tu sai mo tata waso o le foi le nganga pa taiteli yu so staulanga ya mai se foi o fenga longo lo tata wa fi anga ma se spatsa fa taulanga tata ma futa patas na fa pia toi le la ona le fa pena na tata mai sa sia pe sa no la na fianga ya o tulanga le ne yaso mo tata fa singa pa wa le o se upu mo le uso ya eveni awai le fa ya la masa mo limau ya eveni. Whoever chose la wafionga patele ma le aina o i lava na filifilia le upu leo lo iluna prokalama ya pa o matamata ina fu le atalea e tali sa pa penana tali ai Maria ile angelu a perfect fit for Evan, a perfect fit pa fono faele ni tala e le se tangata fa ilolo na tautua o stangata fili lava ia e ngalue mai tua. Ena ia whapena ona le lei mo mauti noa ta penanga ia e ale tau saminga tali ngā sua alona ainga ai mai se fo le ka le sia.
Lau I loa e veni tono le kalesia mai tātou uma, he's the man of the grill. And that's the way he preferred himself to be a man of service for his family and for his people. Ale nā fo le tātou talo mo I tātou malava, te mau e tātou le tātou, mawhan whananga mo le tātou mau tinua, sa fia e veni e tautua I lona matai. Ngona foi, fia foi lo tātou matai, e whao whale ia te ia, I lona mālo e whāwaba. Se o tātou tutulai mo le whaamanu ianga muli, I ona tātou pole se sio atu e leo lona sinu maliu, I e ala no no whonga. Ia whatasi le li I moutou. Ia lunga ia tōtou mlafu mnianga le atu o le ona mana unga. E le tamā ma le alo ma le ngāra pa ia.